IFM News. IFM News. Live report. Idol Dennis, please come in. Kinumpirma siya Philippine Army nga nanayeng sa Josepri iti probinsya ti Ilocos Norte. Dahil iti mipalgak iti nangangay nga first quarter iti Provincial Anti-Drug Abuse Council iti probinsya ti Ilocos Norte. Magsakan na ni Governor Celiarito Marcos sa agapot ito ngayon bangadamag nga naipalgak manipod tinaangay nga joint Office and Order Council, Drug Anti-Abuse Council, iti Provincial Capital, iti laing nakalman. Maarami lang iti resolusyon, kung ilasagit ng anay, iti deklarasyon, iti probinsya, nga isa iti free, kung ilasagit ada iti pangpasaran, ada iti umili. Ginawat na iti provincial government, iti PNP, Philippine Army, kada iti umili, nga masabol iti panay-tulong kanyaman, kata, apagsiyagan iti provincial para pala, iti front information na dahil tagal-arami kung saan siya at iti probinsya ti Ilocos Norte. Idol, Benny Galipio, Tatak, IFM.